ابو امه.
जी होगा, यहाँ तो 8 लिखा है, तो 25 आना है। سوف على العلامات الخاصة بها وسوف يشار إليها الآن. No, seatbelt, raise the flap and pull the belt apart. If you are traveling with the infant, the cabin crew will provide you the infant seatbelt. إذا دعت الحاجة لاستعمال أكسجين طوارئ فإن الكمامات سوف تتدلى من اللوحة التي أعلى الرأس. ابقوا في مقاعدكم واسحبوا الكمامات الصفراء نحوكم بشدة للحصول على الأكسجين. دعوها unplugged and stored. Mobile devices or tablet should be unplugged and put into flight mode or switch off. If your personal electronic device or any other belongings have slipped under your seat, do not move the seat and attempt to retrieve your belongings. Contact crew member for assistance.
البقاء في المقاعد مع إبقاء حصانة المقاعد مع الوضوح حتى التوقف الكلي للطائرة وإطفاء إشارات ربط الأحزمة. قبل مغادرتكم للطائرة الرجاء أخذ جميع أمتعتكم الشخصية والحذر عند فتح الخزائن على الرياض. يبقى قبطان الطائرة ميغيل أركانجو وفاتكم نود أشكركم لاختياركم طيران الخليج. لجميع المقيمين في مملكة البحرين أهلا بكم في بلدكم. زوروا موقعنا bahrain.com لمعرفة المزيد عن مملكتنا وكل ما نقدم لكم فيها. Ladies and gentlemen, welcome to the Kingdom of Bahrain. Please remain seated. The seatbelt fasten until the aircraft has come to a final stop and the seatbelt sign is switched off. Before leaving the aircraft, ensure you have all your belongings with you, taking care when opening the overhead storages. On behalf of Captain Miguel Arcancho and the rest of the crew, we'd like to thank you for choosing our fare. For all residents in Bahrain, welcome home. Visit bahrain.com to know more about our home and all the experiences we offer. سادتي الرجاء البقاء في المقاعد مع ربط الأحزمة حتى التوقف الأخير والتام للطائرة. الرجاء البقاء من جميع المسافرين الرجاء الجلوس في المقاعد وشكرا.